Good morning, viewers khan. Viewers khan, jodi Nagaland Police pra hoile kiba ekta commendable kam kuri ase koile tu, itu laga khobor tu hoile aman pra dibole aman laga ekta responsibility ase. Aru kile mane manu khan bishi pra tu hoile Nagaland Police khan pra bia kam kuri nohoile bi bia kotha khan koi thaka manu ni bishi ahise. Itu karne hoile viewers khan, Nagaland Police khan laga bhal kotha khan bi aman pra social media te dikhabole bi lage koina itu moi biswas rakhi na hoile itu khobor aru ekta di ase ki Nagaland laga bhitor te juntu Wokha Police khan pra hoile bishi bhal kam kuri kena ahi thaka tu hoile aman sob pra bi khushi pai ase. Itu specially hoile DGP Rupin Sharma laga leadership laga bhitor te hoile tai khan pra sobse mane Nagaland laga bhitor te hoile pura district milai kena sobse bhal kam kuri na ahi thaka tu hoile Wokha Police ase koina bi aman pra janibole pai ase. Kile mane tai khan pra tu hoile NDPS laga upor te, mane narcotic substance laga upor te hoile tai khan pra bishi bhal kam kuri ase. Yate report laga hisab te hoile ekjon manu kun laga naam Lidemo Kikon ase, tai tu 30 sal laga ase koina koa ase, aru tai tu hoile Yimpang bosti manu laga ase, aru tai laga postal address tu hoile Doyang Wokha te ase koina bi janibole pai ase. Tai ke tu hoile arrest kuri kena ase koina koa ase. Kile mane tai tu hoile puila pra investigation hoi thaka homoi pra tai tu hoile polai kena thakishe koina koa ase. Aru etu nimite etia tu tai ke hoile arrest kuri loise, aru tai ke tu hoile Wokha Police Station case number 015/2024 under section 21B NDPS Act laga hisab pra arrest kuri kena tai laga upor te investigation tu jari rakhi ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Viewers khan, Wokha Police khan pra hoile aru bi ekta kam kurina thaka tu hoile kuntu te tai khan pra ekta manu kun laga naam Rakomo Izong ase, kuntu hoile Longsa Chang laga bosti manu ase. Tai pra tu hoile yate Wokha Police khan pra tu check gate detection kuri thaka homoi te SP tablets khan tu hoile bishi recover kurishe koina koa ase. Aru koa nishina tai ke tu hoile arrest kuri kena tai laga upor te hoile Wokha Police Station case number 09/24 under section 22C NDPS Act laga hisab pra tu hoile arrest kuri kena tai laga upor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Viewers khan, Assam laga bhitor te thaka Karimganj koi kena thaka ekta jaga te hoile yate presiding officer tu kuntu Nayadhar LP School te thakishe, itu ke tu hoile district election officer pra tu suspend kuri dishe koina koa ase. Aru etu hoile voting laga mamla upor te jhamela ulai thaka nishina ase koina koa ase. Yate hoile online te ekta video bishi viral hoi thaka te kuntu tu hoile polling agent pra tu hoile EVM machine te jai kena pasta vote tu cast kurishe koina koa ase. Aru etu upor te hoile etu tu enia ase ki etu manu ke hoile ekta manu ke pasta vote tu kinika dibole parise, etu ke rukhabole lage koina. Aru etu upor te hoile etu tu sobse dangor golti tu presiding officer laga ase koina hoile yate district election officer Karimganj pra tu etu presiding officer ke suspend kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Viewers khan, Manipur te hoile jhamela ulai kena 1 sal ponchibole ase, aru Lok Sabha election bi etia tu hoile almost khotom hobole hi ase, kintu etia tak bi hoile Manipur laga jhamela tu shanti te kura tu hoile etu tu ekdam nahoa laga, mane napara laga hoi ase koina bi janibole pai ase. Yate hoile security forces khan pra Manipur laga alag alag hill aru valley district khan te search operation aru area domination kurina thakishe. Kuntu tu hoile tai khan pra etu operation kuri thaka homoi te duita 9 mm pistol, pasta 9 mm pistol magazine aru 500 number tu hoile ammunition laga tu Mantripukhri Bazar, Imphal East District pra April 29 laga din te recover kurishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Viewers khan, April 29 laga din te hoile security force khan pra tu hoile Manipur te ekta cadre kuntu hoile KCP, mane Lamyanba Khuman laga ase koina koa ase. Tai laga naam tu hoile Wangkhem Premjit ase, kuntu Khamcha Singh koina bi janibole pai. Tai tu 44 sal laga ase, aru tai tu hoile Lukar Mayai Leikai, Imphal West District pra ase koina koa ase. Tai ke arrest kuri kena tai laga hath pra tu hoile 9 mm pistol aru tinta RDS tu hoile tai laga hath pra paise koina koa ase. Report laga hisab tu hoile tai pra general public ke tu hoile Khongjom laga area te bishi thukai kena puisa khan bishi demand kuri thaka manu ekta ase koina bi janibole pai ase. Etu mamla upor te hoile security force khan pra tai ke arrest kuri kena tai laga upor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.